Polyglot mode, ek oor bhasha ki pek iganagan, padam matko, possum kare. Sudanam keema. To prepare. Preparar. Préparer. Vorbereiten. Uyanne. To cook. Cocinar. Cuisiner. Kochen. Kapanne. To cut. Cortar. Couper. Schneiden. Sihino kapanne. To chop. Picar. Hacher. Hacken. Pute kapanne. To slice. Rebanar. Trancher. In Scheiben schneiden. Laiwat karanne. To peel. Pelar. Éplucher. Schälen. Sudanne. To wash. Lavar. Laver. Waschen. Awasadanne. To rinse. Enjuagar. Rincer. Abspülen. Wählen. To dry. Secar. Sécher. Trocknen. Tambenne. To boil. Hervir. Faire bouillir. Kochen. Badunne. To fry. Freír. Faire frire.
Braten. बेवकू करන්න. To bake. Hornear. Cuire au four. Backen. Grill करන්න. To grill. Asar a la parrilla. Griller. Grillen. विषपेन पसन्न. To steam. Cocer al vapor. Cuire à la vapeur. Dämpfen. हुंदगन्न. To stir. Remover. Remuer. Umrühren. मिश्र करන්න. To mix. Mezclar. Mélanger. Mischen. वध करන්න. To pour. Verter. Verser. Gießen. एकතු करන්න. To add. Añadir. Ajouter. Hinzufügen. उनु करන්න. To heat. Calentar. Chauffer. Erhitzen. सुसिल करන්න. To cool. Enfriar. Refroidir. Abkühlen. पीगन्वन्न. To serve. Servir. Servir. Servieren. रस බලන්න. To taste. Probar. Goûter.
Probieren. කලබඩු දමන්න. To season. Sazonar. Assaisonner. Würzen. දෙය රීවත් කරන්න. To drain. Escurrir. Égoutter. Abtropfen lassen. ආවරණය කරන්න. To cover. Cubrir. Couvrir. Abdecken. ෆ්ලෑෂ් කාඩ්ස් ලාන හා තමත්මක් කුඩා කට්ටවසිය අස්සුවකට වඩා ඇති ඔබ තොරගන්න ඕනෑම සයෝජනයකින් එකවර භාෂා කීපයක් ඉගෙන ගත හැක. කොර කතේ සකෙන් කර මෙම කට්ටලේ විවෘත කර ඔබම භාෂා සයෝජනය සුදන්න.